Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning, July shata praw 8, jahtum ta 14, jan lai shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai yaw na tam dun sa wa na nngai. Mukuk hte Kyaukme ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap kawn, July praw 8 ya jahpawt hkying 9 jan ten daram, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha asak si sum ai lam nga ai re. Mukuk hte Kyaukme shara lahkawng hta Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mara kata mung masha marai mali asak si sum mat nna, marai jahku hkra hkala ai re. Nbungli bawm jahkrat gasat ai hte seng nna, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Gumshem dai hpyen dap kaw na nbungli bawm wa jahkrat ai majaw, Kyaukme Muklum a ndai Nyingchan Ye Kung maga lawk de na, mungchying mungshawa marai langai asak si sum, htawm marai mali hkala nba hkrum ai lam nga ai hku rai nga ai. Bai na, Mukuk Muklum a Sinna hkran lawk de gaw, mungchying mungshawa marai masum asak si sum nna hkala nba tsawmra law ai lam byin ai hku rai nga ai law. Ndai pat lapran gumshem dai hpyen dap hku nna Kyaukme Muklum hta e, gumshem dai hpyen dap hku nna nbungli bawm wa jahkrat ai majaw, mungchying mungshawa yawm dik marai kru asak si sum nhtawm, marai 10 grup yin gaw hkala nba byin sai lam hku rai nga law. Mukuk Muklum na, Chyu-za Tu Mya hpaji jawng kaw hkrat kabaw ai hta, mung masha marai masum asak si sum nna, marai manga hkala ai re. Dai hte maren, Kyaukme Tawng Nau Yak Koi kaw hkrat kabaw ai hta, mung masha langai asak si sum ai hte, marai mali hkra hkala ai lam nga ai re. January kawn, July shata praw 8 ya laman, Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, Jingdung daw, Hpun Nau Dap hpawm ni, Chyum tek ai ginra na ma kaji mali lawm, mungshawa marai 52 si sum nna, marai 92 asak si sum ai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Sammung Dingdung, Kyaukme hte Mukuk ginra hta Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai mali asak si sum nna marai jahku hkala hkrum ai lam chye lu ai. Sammung hte Kaya hkang ni a jarik rai nga ai Hpe Hkung myu, Sinna hkran hta nga ai hpyen yen kyem hta Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ma kaji langai hte mung masha marai masum asak si sum ai lam nga ai re. KNU dap ba 4, Mik Htawai Myen mung Htai jarik hta dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap KNU pawng hpang dap ni zing madu la lu sai lam chye lu ai. Putau ginra shara shagu de ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn, shagyit ni hkan laja lana sakjep san jep ai lam ni jing-yang galaw nga ai lam chye lu ai re. Ya aten Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mung sha ni madung lai hkawm sa ai lam maw hkan shagyit jahkrat rai nna, mung sha ni hpe sakjep san jep ai lam, mung sha ni hpe hpyen la n galaw n mai ngu nna rim lahkawn nga ai lam ni mung nga ai nga nna, Putau ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Putau ginra na shagyit shagu hta mungchying masat n lawm ai sha, hkawm sa hkawm wa galaw ai mung sha ni hpe gumhpraw jam shawa ai lam ni galaw nga ai majaw, mung sha ni myit shimlum n nga hkrit tsang nga ra ai re lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Buga shiga ni hpe tam dun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.